porco dio porco ma che cazzo ma che cazzo ma non ti sei dimenticato qualcosa che è sta roba ma che cazzo è ma porco dio ma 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 un'arma da guerra un'arma da guerra un'arma da guerra porco dio porco dio porco dio ma che cazzo porca madonna na ma do burina